Rydw i wedi bod yn dysgu am 5 mlynedd erbyn hyn. Roeddwn i am wneud rhywfaint o arholi, felly wnes i wneud yn siŵr mod i'n deall gyfynion y cwestiwn arholiad. Roeddwn i eisiau bod yn arholwr er mwyn ffindio mas mwy am y papur, yn wedi gan bod i y tro cynta lenni y papur cael ei osod, ac felly roeddwn i eisiau gwybod mwy am y cwestiynau sut maen nhw'n cael ei marcio. Mae arholi bendant wedi effeithio ar fy ddysgu a fy ymarfer i yn y stafell ddosbarth. Roedd llawer mwy ymwybodol o ofynion y cwestiynau tygau erbyn hyn, a mae hwnna'n fy helpu i wrth baratoi gwersi ar gyfer fy ddisgyblion i. Mae bod yn arholwr yn sicrhau fy mod i'n deall y cwestiynau a sut maen nhw hefyd yn cael eu marcio. Mae llawer haws hyfforddi disgyblion yn y stafell ddosbarth os ydyn ni'n gwybod pa fath o bethau yn y ffordd maen nhw'n cael eu arholi felly. Roedd y hyfforddiant ges i ar gyfer yr arholi yn arbennig o dda. Roedd y diwrnod hyfforddiant ei hun yn arbennig o ddefnyddiol. Roedd nifer o adnoddau ar y diwrnod. Roedd enghreifftiau o cwestiynau a enghreifftiau o atebion roedd y disgyblion wedi rhoi. Ac roedd edrych arnyn nhw gyda rhywun yn bendant o gymorth wrth sicrhau cysondeb o'r parcio a beth bynnag.